Tenemos que gozar nuestra vida de jóvenes. Ay, Dios mío. Qué calor. Lo más bico, yo te voy a decir ahora. Qué calor. ¿Qué se va a dar un chapuzón? ¿Pero por qué tú quieres bañar a esta hora en esa playa? Si tú ni siquiera yo no me he sabes bañado. Ya. Ay, mami, me voy. Va a bañar, ven, Carlito, ven. No, espérate, Carlito, lo que te voy a decir. No te metas para allá. Yo te estoy diciendo que te metas. Que no, que. Por eso yo no me baño. Como hablo, oye, nos levantamos mañana tempranito, tú y yo. A las 5 se va a levantar ahorita contigo. No, a las 5 de la mañana. A las 5. Allá. Tranquilo, va a dañar los pantalones. ¿Y por qué? Ya, miren, no le echen más cosas a eso, más combustible. Ya, señores. ¿Qué se va a pagar? Vamos. Dejaron el radio, entonces. Espera. Mam, ven. ¿Hay harto él? No, yo te puedo. Equivocó. Nada más esos dos cosas. Va a bañar conmigo, para que veas con un hombre. A que llegamos a Puerto Rico. Yo voy a Puerto Rico y vuelvo. Voy a Puerto Rico y vuelvo. Ven, mamá. Dime, mi amor. No, ma. Ah, pero vea que. Eso no es nada. Toda vaina esa, toda caca. Toda caca, toda vaina. No se ve nada. Mira. No. No es nada. Eso no. Ya voy así. Mira, a ver, mira ese. Mira ese. Ay, sí. Toma aquí, hay dos más. ¿Y este? Yo voy a quitarle el de arriba porque... Ven, vamos a probar. ¿Vas grabando? ¿Tú no has grabado? Ven, vamos a probarlo. Mira eso. Mira. Gracias. Ay. Gracias. Yo dije gracias. Vamos a probarlo. Ay, pero vamos a probarlo por acá. Tú a ver, ya, tengo que ir para allá a buscar la vaina. Ya, ok. El baño. I just want to pick up the camera. Where's your phone? Ella lo tiene. No, yo no me baño. Qué bueno. Está bueno. Ah, pero yo tengo uno. No. ¿Va a seguir? No, yo tengo una vaina. Tú no te vas a meter. Que no me voy a meter. No voy a ver, yo no voy a meter. ¡Ay! Yo tengo un Porque tú tienes miedo. Esto es un Mira, todo uno. Mira.